Me ntxawg, koj pheej muab koj rab niag noob ntses koj coj los kav ntawm koj es koj yuav mus cuab ntses los li cas na? Yog kawg mas pog, twb yog txoj niag hlua no es tu lawm es kuv tseem muab coj los txuas thiab muab coj los kho khi niag nuv rau es ib ntsis seb kuv puas nquag me ntsis kuv yuav mus nuv ntses na. Pog, ob peb hnub no cas tsis pom Ntxawm los tsev li es Ntxawm mus tus hauj lwm dab tsi ne yom, cas Ntxawm tsis los tsev li? Xyov li thiab los me ntxawg los, tes cas koj niag txiv Ntxawm ntawd es twb laus laus li ntawd lawm los tsis los pab wb khwv noj khwv haus li. Tab has mus loj leeb li ntawd xwb es xyov li thiab los me ntxawg los. Kav liam os pog, tej zaum Ntxawm Tuam muaj hauj lwm, Ntxawm Tuam tseem ua hauj lwm Ntxawm Tuam thiaj li tsis tau los xwb os. Twb ob peb hnub no lawm tej zaum Ntxawm Tuam twb yuav los lawm thiab. Xyov tes Tsab Tam Tuam ntawd puas muaj hauj lwm dab tsi as. Thaum twg nws tau mus ces mus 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 kom zoo nws siab nws mam li los xwb. Niag neeg zoo li ntawd hais thaum twg los pheej npau taws rau yus xwb ces kav liam xwb lauj. Tub Tuam, koj twb los lawm los? Niam, koj puas tshuav nyiaj na? Yog koj tshuav nyiaj no ces muab ib qho nyiaj rau kuv. Tub, koj tsis paub los koj niam laus tas npaum li no es koj niam nws muab nyiaj qhov twg rau koj na? Yus twb hluas es yus tsis los mus khwv nyiaj es tseem los mus taij nyiaj ntawm tej laus thiab. Kuv tsis muaj nyiaj li os. Niam, txhob dag dag li koj mas. Thaum ub txiv tseem nyob na, txiv twb tseg tau ob peb choj nyiaj rau koj diam na, koj tsis muab rau kuv coj mus ua lag ua luam. Koj pheej muab khaws cia li koj xwb, koj tsis paub hais tias lwm hnub tuag nqa tsis tau mus no los cas? Kav tsij muab los rau kuv, kuv yuav nqa coj mus ua luam na niam. Me tub Tuam, has tsis hais tiag las es kuv twb tsis muaj nyiaj lawm ne. Ob nyuag choj ntawd es koj twb los taij taij kuv twb muab rau koj nqa mus tas lawm ne. Ua ntsuam dag heev mas, koj txhob cia kuv nrhiav tau, kuv nrhiav tau mas kuv luj tawm taub hau pluav txev xwb ntag mas. Niam, koj tsis txhob cia kuv nrhiav tau na, kuv nrhiav tau ntag mas luj tawm koj xwb ntag os. Nyob qhov twg ne? Cas tsis pom li thiab. Tej khaub ncaws no cas ntau ua luaj li thiab. Nyob qhov twg ne? Tub, tsis muaj, tsis txhob mus nrhiav nrhiav, txawm nrhiav los yeej tsis muaj na. Twb tsis mus khwv li es tab has los nrhiav li ko xwb yuav ua cas muaj na. Kav tsij los khwv no thiab los mas, niaj hnub niaj hnub mus ua laib xwb es los txog tsev ces los nrhiav nyiaj li ko, leej twg yuav mus khwv tau rau koj na? Cas tsis pom ne. Ub, lub thawv ntawm no dab tsi ne? Ub niam, koj hais tias tsis muaj no ne es qhov no yog dab tsi no? Ub, yog koj yuav dag kuv tag npaum li ko na. Tub, qhov ko tsis yog kuv li os, me ntxawg li xwb na, es tsis txhob nqa mus na. Tsov tom kas ntawd li los? Zoo kawg. Tsov tom kas ntawd txawj khwv nyiaj lawm thiab los? Zoo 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 zoo. Tub, tsis txhob nqa mus na has, qhov ko yog me ntxawg li xwb os, nag hmo me ntxawg mus ua zog ntawm qhuav tau qhov ko xwb na. Ui, lam tau na. Zaum no tau niag tsov tom ntawm qhov nyiaj no lawm, tej zaum tas nyiaj txaus yus haus yeeb los. Tub, kuv twb hais rau koj lawm ne, hais tias qhov no yog me ntxawg li xwb, tsis yog kuv li, koj tseem yuav nqa mus thiab los? Koj puas paub tias qhov nyiaj ntawm no me ntxawg khwv khwv, me ntxawg ntawm qhuav khaws tau qhov ntawm no xwb no los me ntxawg twb tsis tau siv li. Niam, txawm hais tias yog me ntxawg li xwb los muab rau kuv nqa coj mus, kuv nqa coj mus ua luam ib ntus ces kuv yeej yuav nqa rov qab los rau me ntxawg xwb los mas niam. Kuv yeej tsis ntshaw neb tej nyiaj li os, tab mas ntu no es kuv tsis tshuav nyiaj li lawm, kuv thiaj li yuav tau nqa ib qho coj mus ua luam coj mus nqis peev xwb na niam. Tsuag tsuag, koj tsis muab los mas, koj tseem tuav dab tsi ntawm koj na? Tub Tuam, koj puas paub hais tias hauj lwm hauv vaj hauv tsev no, nuj nqis hauv vaj hauv tsev no tsheej tog me ntxawg yog tus mus khwv los them xwb no na. Koj tseem los nqa lawm thiab es me ntxawg wb yuav muab dab tsi coj mus noj na? Niam, koj tseem hlub niag Kas ntawd tshaj koj hlub kuv lawm thiab los? Kuv twb yog kiag koj tus tub na, niag Kas ntawd na yog xeeb ntxwv xwb na, ua ntsuag ua nyuaj heev mas ib ntsis kuv ncaws taw rau ntag. Tub Tuam, kuv tsis pub koj nqa no koj tseem yuav ncaws kuv thiab los? Koj tseem ncaws kuv tus laus no thiab ces koj yuav khaum. Niam, ces koj tus ntawm koj yuav hais lus nyuaj tag npaum li, koj tseem foom kuv thiab los? Koj yuav mas lauj. Koj tseem ncaws kuv tiag los? Kuv tseem yuav khaum qhov twg? Tus uas khaum ces yog koj ntag lauj, koj twb khaum tam sim no lawm ntag. Tuag tsis tuag, tsov tom laus ntawd. Tuam, txhob nqa mus na. Cas tsov tom ntawd tseem yuav ncaws kuv tiag ne? Yeej yuav khaum yeej yuav npam xwb lauj, tsov tom ntawd mob dhau lauj. Es ua cas ceev ceev hauv siab ne? Ua tsis tau paj li. Thaum ntawd Tuam thiaj li muab Tuam niam uas yog tub ntsuag pog ntaus tuag lawm na. Tub ntsuag ces tsis paub dab tsi li. Cas hnub no es tsis tau ntses li ne? Kav liam, tau ib tug coj mus rau pog ib tug qua txob xwb, kav liam mas. Cas kuv pog ho kaw qhov rooj nti ne, kuv pog mus dab tsi ne? Pog, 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 koj mus dab tsi os? Tej zaum pog mus cuav zos xwb ho. Cas twb yuav tsaus ntuj los cas tseem mus cuav zos thiab lauj? Kav liam mas. Ua, pog, ua li cas rau koj lawm na? Pog, ua li cas rau koj lawm na? Pog, lawv nej tsis pab kuv, kuv pog ua li cas? Pog, pog, koj muaj mob qhov twg cas koj tsis qhia kuv, kuv txhob mus nuv ntses na. Koj tsis qhia kuv ces kuv tsis paub, kuv twb mus nuv ntses cas koj cia li zoo li no lawm os pog. Kuv twb xav tias tsis muaj dab tsi wb noj, kuv thiaj li mus nuv ntses seb puas tau ntses los rau wb noj no los cas los txog koj tseem zoo li no thiab os pog. Pog, zaum no tshuav kuv ib leeg xwb kuv yuav ua li cas os pog? Pog, ib sij huam koj tseem siv zoo li no lawm, tshuav kuv xwb kuv yuav ua li cas nyob? Cas txiv ntxawm Tuam los tsis pom los li, xyov yuav ua cas kuv. Pog, hnub no kuv coj koj tuaj nyob ntawm no nawb. Tav no los tsis pom ntxawm Tuam los li, xyov ntxawm Tuam mus ntxawm Tuam qhov twg lawm. Es kuv coj koj tuaj tso ntawm no es koj ua kuv luag thiab nawb. Yog hais tias thaum twg ntxawm Tuam los kuv mam li coj ntxawm Tuam tuaj saib koj, ces koj mam nyob, kuv yuav maj mus ua teb thiab ces kuv mus lawm nawb. Ub, txiv ntxawm Tuam, koj los lawm los? Koj mus ntev ntev tas no es koj puas paub hais tias pog twb tso wb tseg lawm no na? Paub kawg mas. Tub Pov na, kuv los no ces kuv los hais rau koj na, es koj npaj es koj khiav ntawm thaj chaw no mus na. Kuv twb muab thaj chaw no thiab qhov av ntawm no muag rau lawv tas lawm, thiab lub tsev thiab os. Koj es kav tsij npaj, koj hlab es tawm seb koj mus nyob qhov twg ces mus na. Ub los ntxawm Tuam, es tej teb no es yog pog li xwb ne, thiab lub tsev los twb yog pog li xwb es koj muab muag lawm es wb pawv nyob lawm ne? Kuv ces kuv tsis nyob lawm na, ho koj ces kav tsij npaj tawm sai sai no, lawv twb yuav los nyob lawm ntawm lub tsev na. Hais txog tej av thiab tej tsev no ces yog kuv niam li xwb, ces kuv yeej muaj cai los mus muag na. Kuv twb yog kuv niam tus tub, ho hais txog ntawm koj ces yog tus xeeb ntxwv xwb, yog li ntawd ces kuv twb tawm lawm ces kuv yuav muab muag na, es koj tsis txhob ua tej teb no lawm. Tag kis nag kis no xwb ces lawv twb yuav tuaj ua, koj ces tsis txhob ua lawm. Es kuv los no kuv los hais li no rau koj xwb, kuv rov qab mus lawm. Ub, yog txiv ntxawm muab teb muag tas thiab es, zoo no kuv yuav ua teb qhov twg thiab kuv yuav nyob qhov twg no yog tseem muab lub tsev muag thiab na? Txiv ntxawm tseem muab muag thiab kuv yuav mus nyob twg? Nyuaj siab kawg tiag. Zoo no ces ntshe kawg mus puag pem plawv zoov pem, mus luaj dua ib daim teb tshiab thiab mus npaj tsev pem xwb zoo no. Ntshe kawg li no xwb. Mus tsev rau, mus npaj tej khaub ncaws me ntsis me ntsis rau ces mus puag pem hav zoov pem mus luaj dua ib daim teb tshiab thiab mus npaj tsev puag pem xwb yuav. Tseem tshuav ob daim khaub ncaws no thiab sav. Ob no ces ntshe yus tseem tau tawm ntawm lub tsev no mus tiag li lauj zaum no. Kav liam mas, no los twb tsis yog yus li thiab ces txiv ntxawm li xwb ces txiv ntxawm muab muag los kav liam los mas. Tej zaum tas li no xwb kab tsis tshuav dab tsi lawm pom. Tej zaum tas no xwb, mus rau. Me tub, koj npaj khoom ntau tag npaum li ko es npaj npaum nkaus li yuav mus pw teb lawm tsheeb qas hli li ko, es koj yuav mus lawm qhov twg na me tub? Yawg, tsis yog npaj khoom yuav tuaj mus dab tsi os. Twb yog es kuv txiv ntxawm Tuam es muab kuv pog wb lub tsev muag tas ces kuv tsis tau chaw nyob, Hmoob yuav los nyob no ces kuv thiaj li npaj kuv tej khaub ncaws no es mus nrhiav seb kuv yuav mus nyob qhov twg xwb os. Ub, muaj li ko thiab los me tub, yog li ko ces tsis tau tsev nyob lawm ces kuj mus nyob tim koj pog daim niag teb xwb las as me tub, koj tseem yuav mus lawm qhov twg no mas? Yawg, daim niag teb tid ces txiv ntxawm twb muab muag tas thiab os. Es ntshe kuv twb tsis muaj chaw ua noj lawm, ntshe kuv yuav mus rhawv hav zoov laus lawm xwb os. Me tub, hais txog rhawv hav zoov laus los tsis yooj yim noj kiag li na. Thiab hav zoov laus los zaum no dab tsov tseem hlob hlob li, lam nyob nram zej nram zos no ua tej no xwb los mas yom. Yeej yog kawg mas yawm txiv, tab sis mas kawg hauv kev lawm ces kawg yuav mus rhawv hav zoov laus xwb las as. Yawm txiv, wb tham li no xwb, kuv maj maj thiab ces kuv yuav mus lawm na. Li ntawd los mas. Thaum no tub ntsuag tuaj ib hnub ke, tuaj txog rau ib lub hav zoov loj txaus thiab ntxim li ua qoob ua loo yuav zoo lawm ces, ub, tej no hav zoov loj kawg li ne, yus mam tuaj luaj mas, luaj ib ntus ces tas nyaj do. Twb tuaj ib hnub no lawm, sab tag npaum no thiab, lub niag zeeg tiaj no los tiaj tiaj ntxim li zoo ua teb kawg ntshe nyob ntawm no xwb kab. Qhuav tuaj txog no xwb ntshe twb yuav tsaus ntuj twb yuav ntshe kawg mus ntov ob peb tsob ntoo coj los dhos ua nkauj npua nyob xwb. Hav zoov loj li no ntshe yeej tsis lav tau luag li os. Yog los txiav ntoo dhos nkauj npua xwb. Tag kis tso mam li npaj tsev thiab mam li luaj teb yuav ua tsi los mam ua. Ub, zoo kawg qhov tias kuv dhos niag nkauj npua no tau. Cas tej suab no cas txaus ntshai luaj ne. Ub, nyob hav zoov ib leeg no mas tsis tau muaj vaj tse nyob thiab tsis tau tho li no mas cas tsis tau luag kiag li. Ub, txias siab dhau. Ub, tseem muaj tsov quaj thiab. Ub, li no ntshe tsis tau luag li. Txaus ntshai luaj no, paub li yus txhob tuaj. Ub, twb pom kev lawm sab. Cov nag hmo ua ntawd txaus ntshai li, tsaug zog thaum twg tsis paub li. Tshaib plab dhau lawm, ntshe mus cuab ntses seb puas tau qhov ntses coj los noj. Ntshe puas tau ntses coj los noj kom tso plab rau es mam li los npaj tsev. Hnub no ntshe maj tsis yeej luaj teb, npaj tsev seb li cas rau. Ub, niag dej no muaj ntses kawg thiab sav, Zaum no ces kuv tsis tshaib zaub noj lawm. Niaj hnub niaj hnub tuaj cuab ntses ntawm no xwb ces noj tsis tas los mus tso. Yog tiav log lawm, lub niag tsev no xwb kav mas cas yuav ua ob peb hnub no thiab. Yus ib leeg xwb mas cas ua tsis txawj tau li thiab. Tej zaum tiav li no xwb os, tej zaum tsis lam muaj dab tsi pom. Tej zaum tsis muaj dab tsi pom. Yog tsis muaj dab tsi ces nyob xwb ces kuv mus suav kuv cov niag nuv ntses seb puas mag os. Mus xauj seb puas mag ib chim tav su tej kuv thiaj li tau ob tug ntses coj los ci tus quab txob xwb os. Ua cas kuv niag nuv ntses no es twb mag lawm sas, cas zoo li dab tsi muab noj tas ne? Kav liam, mus saib rooj pem seb zoo li cas. Ua cas zoo li kuv cov nuv ntses no es zoo nkaus li muaj dab tsi pheej muab noj ne? Ua cas ne? Cas zoo nkaus li pheej muaj dab tsi muab kuv cov ntses no noj tas li no ne? Tag kis ntshe kuv yuav tsum tau soj kab, yog kuv tsis soj ntshe kuv yuav tsis tau ntses noj. Tag kis kuv yuav tsum soj seb nws yog tus dab tsi ne, cas pheej muab kuv li ntses nyiag noj li no. Cas kuv tseem tsis tau ib tug ntses mus tsev li ntag. Tag kis mas kawg soj xwb xwb lauj. Mus tsev rau. Ub, mag ntses sav. Tab mas kav liam, nyob no xauj ib ntsis seb puas muaj dab tsi noj, cas ob peb hnub no zoo nkaus li dab tsi pheej muab kuv cov ntses noj tas li xwb, xauj ib pliag seb li cas rau. Ub, niag tsov tom ntawd sav. Ua cas ob peb hnub no kuv niam tias niam dab tsi niam muab kuv li ntses noj ib yam ib yam no, niag tsov tom ntawd sav. Ub, mag ntses lawm los sav. Zaum no ces yus rau plab npog lawm, puas muaj leej twg nyob ib ncig ze no ne? Tawm mus soj, tsov tom ntawd. Tej zaum tav nyaj tsis muaj, muab kiag coj los noj xwb os. Ub ub ub, koj ua dab tsi na? Tos tso, tos tso, tos tso, tshem koj rab liag nram kuv caj qwb tso, yuav hlais kuv li lawm. Ntshai dhau lawm tus tij laug. Tso koj rab liag nram kuv caj qwb tso es muaj dab tsi mam li tham tsis lig os tus tij laug. Koj tus ntawm ko, koj yog leej twg no? Koj tab tuaj nyiag kuv li ntses noj li no xwb, koj puas paub hais tias kuv twb tsis muaj dab tsi noj thiab kuv thiaj li tuaj cuab cov ntses ntawm no rau kuv noj no los? Kuv ces yog dab me xwb os. Tso koj rab liag tso, tham dab tsi wb mam li tham dua tus tij laug, ntshai dhau lawm. Koj tseem paub ntshai tuag thiab los? Koj twb paub ntshai tuag koj tseem los nyiag kuv li khoom noj ua tus dab tsi no? Mus lawm tod, kuv yuav muaj lus nrog koj tham. Li ntawd. Koj yog dab me no los? Neej taug neej kab, dab taug dab kev, ua li cas koj tus ntawm ko tsis muaj hauj lwm los cas niaj hnub tuaj nyiag kuv li ntses noj xwb? Koj puas paub hais tias kuv twb txom txom nyem, kuv thiaj li tuaj nyob ib leeg puag pem hav zoov pem no, twb tsis pom qab muaj dab tsi noj, kuv thiaj li tuaj cuab ntses noj xwb, koj tseem niaj hnub muab nyiag noj no thiab es koj puas paub hais tias kuv twb tsis tau noj lawm no los? Ua li ntawd los? Thov koj tiag tiag thiab lauj, qhov kuv niaj hnub tuaj nyiag koj li ntses noj no los kuv yeej muaj hev phom thiab na. Tub sab twb tub sab tseem hais tias muaj hev phom thiab, es muaj hev phom dab tsi no? Qhov kuv niaj hnub tuaj nyiag koj li ntses noj no xwb los twb vim yog hais tias kuv los kuj yog ib tug me nyuam ntsuag, niam thiab txiv tuag puag thaum ub muaj muaj covid ntawd lawm na. Tshuav kuv xwb es kuv tsis paub nrhiav noj, kuv niaj hnub taug dej nce toj nqis hav es kuv thiaj pom koj cov nuv ntses no mag mag ntses es kuv thiaj li los khaws noj xwb. Es thov koj thiab lauj tij laug lauj, koj tseg kuv txoj sia thiab es kuv mam li mus ua koj qhev es dej txiav taws thiab kuv mam li nrog koj ua teb lauj, thov koj thiab lauj tij laug lauj. Ab, niag dab no, nws thov kuv tas npaum no thiab. Ua li luag tej laus hais tias dab mas niam muaj muaj zog thiab muaj muaj tswv yim li no, kuv sim coj nws mus ua kuv qhev seb puas zoo li lawv hais. Tau kawg na me nyuam dab, yog koj thov kuv npaum li ko tiag tiag lawm mas kuv yeej tsis xav zam txim rau koj, tab mam sis kuv xav pom rau qhov tias koj los yog ntsuag, kuv los yog ntsuag ces kuv hlub koj, yog li ntawd ces kuv zam txim rau koj na, es kuv coj koj mus ua kuv qhev, yog kuv tso koj tas nyaj koj yuav tsis khiav pob? Ua tsaug na tij laug ntsuag, kuv yuav tsis khiav, kuv yuav nrog koj ua kwv tij mus tas li os. Yog li ko ces zoo, sawv, es wb yuav mus suav ntses. Ua los yog li ko ces mus wb mus suav ntses seb puas tau wb coj mus noj lauj. Tij laug ntsuag, ua li cas rau koj, cas koj ho los nyob ib niag ntsoos ntsoos ntawm ko? Tsis na, kuv twb los nrog koj nyob lawm, yog koj muaj kev nyuaj siab dab tsi los koj kuj piav qhia kuv, tej qhov kuv pab tau koj kuv thiaj li paub pab koj mas. Tij laug ntsuag, los yog kuv tseem nrog koj nyob tshiab xwb es koj tseem muaj ntsis kees cai na los? Tsis yog li ko me kwv, twb yog hais tias kuv muaj ntsis nco kuv pog es kuv thiaj li tuaj nyob ib leeg ntawm no xwb os. Li ko xwb los tij laug ntsuag? Yog li ntawd koj puas txawj cub hlua na? Txawj kawg mas. Yog koj txawj cub hlua ces wb kuj mus cub hlua xwb, vim hais tias ob peb hnub no los noj noj nqaij ntses tsis xav noj li lawm os tij laug ntsuag. Wb mus cub hlua seb puas tau tej tug tsiaj loj wb ho coj los noj na. Tau kawg mas me kwv, yog li ko ces wb mus, wb yuav mus npaj os. Me kwv, twb cuab peb rooj rau rooj no lawm ces cuab li no lawm xwb koj yom? Li ko xwb tau lawm mas tij laug. Peb rooj nqa tas nyaj, tsis mag ib rooj los kiag mag ib rooj lawm. Li ntawd mas. Yog me kwv, ces rooj thib ib no es ntsig to xwb, tsis mag dab tsi li as. Kav liam mas tij laug, tseem tshuav ob rooj diam na, txhawj dab tsi os. Mus mus, wb mus saib rooj thib ob seb zoo li cas. Ne, rov qab tsis mag thiab as me kwv. Tsis ua li cas li mas tij laug, mus kiag xwb, rooj no rooj thib ob xwb na, tseem tshuav rooj thib peb diam, kav tsij mus. Ne tij laug, kuv twb hais koj lawm ne hais tias yuav mag no, koj saib seb mag ib niag plis os. Ub me kwv, plis es tsis zoo li no qab, niag no tsis yog plis pob, cas txawv txawv as. Plis los mas niag no na tij laug, plis ob dim ces yeej zoo li no xwb os tij laug. Ub, plis ob dim zoo nkaus li niag aub noj quav xwb. Txawm zoo li cas los xij mas zoo dua ob rooj ib es tsis mag no tij laug. Yog los me kwv los, yog li ces wb coj niag plis no coj mus laws tawv kiag xwb mas. Nyob zoo ob tug tij laug, nej coj kuv los tim kuv tsev, tseem tshuav ib pab niam tub plis tuaj tshaib ntuag thiab, tseem tshuav kuv niam kuv txiv ob tug laus laus nyob tim tsev xwb, thov neb coj kuv thiab los. Lub qab nrog lub taw, yog hais tias neb ho xav tau kev pab no los neb hu tuaj kiag rau ntawm kuv tus Facebook hais tias Mam Paj no ces kuv yeej yuav los pab neb xwb nawb. Tsis tau pob, vim hais tias wb ob rooj dhau los no twb tsis mag dab tsi li, rooj thib peb no ntawm qhuav mag koj xwb, kawg coj koj mus lawv tawv kom tau. Thov neb tij laug, ob tug tij laug, thov neb tiag tiag los, yog tias neb kam na, kuv mam li pab caij kiag neb tus tiv tauv thiab. Yog nej xav tau kev pab dab tsi ntawm kuv los kuv mam li pab neb tau tag nrho ib puas tsav yam kiag. Me kwv, niag tsov tom plis no thov tag npaum no es yuav ua cas no? Tij laug, nws thov tag npaum li no ces muab nws tso kiag mas. Nws twb kam caij koj tus tiv tauv thiab ces kav tsij muab nws tso kiag os. Lwm hnub los nws tseem yuav pab koj thiab no ces muab nws tso kiag os tij laug. Yog li ntawd ces kwv plis, nco ntsoov koj tej lus uas koj hais rau kuv na. Koj yuav cem kuv tus tiv tauv thiab, lwm hnub koj yuav pab kuv no ces lwm hnub pab na, kuv tso koj mus na. Ua li ntawd kiag mas. Lwm hnub no yog hais tias koj zam tau kev pab dab tsi ntawm kuv no, nco ntsoov hu ntawm kuv tus Facebook mam pab na. Li ntawd xwb, kuv mus lawm. Ub, me kwv dab, cov rooj no mas ib niag tsov. Zaum no ces wb tau laws daim tawv tsov no coj muag lauj. Ub, lub caij no los pob txha tsov tab tom zoo nqi thiab mas wb ces tau nyiaj lauj zaum no. Yog lauj tij laug lauj, zaum no ces wb koom xim lawm lauj. Me, ab tug me kwv, kuv thov neb tso kuv, tom kuv tsev tseem tshuav kuv cov niag kav tsaub ib co niag quav quav kees xwb, twb tsis paub nrhiav noj. Kuv tawm tuaj nrhiav noj no, kuv mag neb rooj hlua no lawm, kuv mus tsis tau tsev, tsam kuv cov kav tsaub tuag tshaib tas lawm os. Neb tso kuv mus lub qab nram lub ntsis, yog hais tias neb muaj kev pab xav tau kuv pab no ces kuv mam li los pab neb os. Tsis tau, vim tias lub sij hawm no pob txha tsov thiab tawv tsov zoo zoo nqi li, yuav coj koj mus laws tawv luas pob txha coj muag rau Suav. Kuv thov neb thiab os, vim hais tias kuv ntshai tuag dhau lawm na, zis los hauv ris lawm os, tsov tsis muaj ris sav. Tus tij laug zoo nraug, kuv thov koj thiab, tso kuv mus, tej zaum koj muaj kev pab koj hu kuv mam li los pab koj tus tij laug zoo nraug. Ua, tsov tom tsov no tseem qhuas tias yus zoo nraug thiab ne. Yog li no ces ntshe kawg yuav tau tso nws mus lawm, vim hais tias yus ntsej muag los yeej zoo nraug txaus lawm. Yog tias yus tsis muab nws tso ntshe nws yuav cem hais tias nws ntsej muag dab tuag ntawd, ntsej muag twb dab tuag los cas siab tseem phem thiab. Ces ntshe yus tsis xav tau lub niag npe zoo no ho, kav tsij muab nws tso kiag xwb. Yog li ntawd, raws li kuv lub siab xav xwb mas yeej muab koj coj mus tua, vim yog lub sij hawm no koj tej pob txha tej ko los yeej muaj muaj nqis, tab mam sis kuv los kuj siab zoo thiab. Yog li ntawd, kuv yuav tso koj hnub qab nram hnub kwv tw, yog hais tias kuv muaj kev nyuaj siab dab tsi no koj yuav tsum los pab kuv nawb. Tau kawg ob tug me kwv, yog li ntawd lwm hnub yog hais tias nej xav tau kev pab no ces nej comment tuaj hauv tus TikTok lub npe hu hais tias ITL, yog li ntawd kuv mam li los pab neb txhua lub sij hawm. Tau lawm los kav tsij mus los yog li ntawd na. Ua nej tsaug ntau ntau ob tug me kwv, kuv mus lawm nawb. Ne me kwv, mas kiag niag npua teb loj tsis loj, ces niag npua teb no loj tas npaum no li. Me kwv, zaum no wb ces nqaij noj tsis tas li, qha los qha ho, ho ntshe yuav nqa ib txhia nqaij coj mus muag nyiaj thiab yom. Npua teb loj tas npaum no na noj tsis tas li os wb na. Ub, loj tiag ho. Yog kawg los tij laug, txhua txhua tus tsiaj mas wb niam tseg sia zees, hais txog tus npua teb no ces wb coj mus ua lav kiag xwb ntag. Wb muab cov tawv coj ci tawg paj paug noj ntshe qhav heev tij laug. Zaum no ces wb tau nqaij npua teb noj tiag lauj, wb tsis tau noj ntses lauj. Ob tug me nyuam, kuv thov neb es neb tso kuv thiab. Yog ib tug npua txwj npua laus, hwj txwv dawb qas paus nyob rau teb chaws no. Yog hais tias neb kam tso kuv no, kuv mam muab kuv tus kaus ntawm no rau neb coj mus tsim noob neej os ob tug me nyuam. Niag npua teb laus tas npaum no, yus coj mus noj los ntshe nqaij yeej tsis qab lawm thiab. Tas li ntawd los nws kuj tseem muab nws tus kaus rau kuv thiab ces kuv muab nws tso mus. Ua koj tsaug nawb, kuv mam muab kuv tus kaus npua rau koj, tab sis yog koj tau nws lawm ces koj hlub hlub nws nawb. Niag kaus npua teb xwb es hais kom kuv hlub hlub tau li cas ne? Me kwv, paub li mas muab niag npua teb tod tua kiag los noj xwb mas. Cas tseem lees aus nws niag kaus no, los txog tsev twb tsis pab wb ib qho dab tsi me li. Tsis tsim nyog li lauj wb os. Tij laug, kuv paub lawm, koj tsis txhob xav li ko mas. Koj kav tsij nqa tus kaus ntawm ko coj mus cia hauv tsev, tus kaus ntawm ko thiaj li yuav yog tus pab koj lub neej ntag hos. Me kwv, niag kaus npua zoo li no xwb es koj tias yuav pab kuv lub neej thiab na, cas kuv tsis to taub li. Tij laug, koj tsis txhob xav ntau ntau lawm, kav tsij coj nws coj mus cia kiag hauv tsev xwb mas. Kuv qhia rau koj ua ntej na, qhov ntawm ko thiaj yog qhov yuav pab koj lub neej tiag tiag hos. Li ntawd mas yog li ces kuv mam li coj mus khaws cia seb zoo li cas. Yog me kwv, sab dhau os. Mus hauv tsev, wb mus so hauv tsev rau, mus haus dej rau ib ntsis seb wb yuav mus dab tsi mam mus dua. Me kwv, ua li cas koj los hais li ntawd, tus npua teb ntawd los hais li ntawd, es twb tau ob peb hnub no lawm es ua li cas tus kaus npua teb ho tsis pab kuv dab tsi li? Tij laug Ntsuag, koj ua siab ntev ntev mas tseem tsis tau txog sij hawm nws pab koj xwb os, txog sij hawm ces nws yeej tawm los rau koj paub xwb xwb los mas. Ua los li ko los me kwv dab, yog li ko ces koj mus hauv tsev koj mus ua mov mus ua hmo tos, kuv yuav mus txhij ob daim taws tod tag kis wb thiaj li tau rauv. Li ntawd mas tij laug, yog li ko ces kuv mus ua mov lawm na. Me kwv dab thiab npua teb nkawd dag kuv xwb koj. Npua teb thiab me kwv dab nkawd hais tias tus kaus npua teb no mas niam pab tau kuv mas cas twb los tau ntau hnub ntau hmo npaum li no los yeej tsis pom tshwm sim ib qho dab tsi li. Txawm hais tias yuav khaws cia los ntshe yeej tsis zoo dab tsi lawm koj, niag kaus npua teb zoo no xwb. Khaws cia los swj tsev xwb ces muab nws pov kiag tseg xwb, mus tsev rau yuav mus ua hauj lwm xwb. Koj txiv. Ua dab tsi ne? Ua, tus muam, koj poob deg los los yog ua li cas na? Los yog koj poob zoo cas koj ho tuaj txog ntawm ko? Koj yog leej twg li ntxhais na? Thiab tsis tas ntawd xwb koj nyob qhov twg tuaj na, ua cas koj ho tuaj nyob ntawm ko na? Los yog koj yog dab poj ntxoog xwb os? Ui, niam yuav mus yog li ko na. Kuv ces hais tsis yog koj tus poj niam lawm es. Koj tus poj niam koj tsis nco qab lawm los? Kuv txiv, twb muab kuv rau koj puag hnub ib lawm ne, koj tseem ua tus tsis paub li lawm thiab. Koj tus ntsej muag ntawm ko mas koj siab phem dhau os. Yog kuv paub tias koj siab phem li ko ces kuv yuav rov qab mus nrog kuv txiv nyob xwb, thiab kuv yuav mus qhia rau kuv txiv hais tias koj twb tsis hlub kuv kiag li. Thaum kuv yuav los no, kuv txiv twb hais rau koj hais tias kom koj hlub hlub kuv no ne, koj tsis nco qab lawm los? Ub, es koj yog kuv tus poj niam no, ua li cas kuv tsis paub li os? Koj puas yog tus kaus npua teb puag ta kuv muab pov tseg hauv dej ntawd mas? Hais tsis lawm es, kuv yog tus nyob hauv tus kaus npua teb ntawd tiag. Tiag tiag lawm mas peb zaj nam ntawm no yuav ua hais tias kuv yuav xav los ua tshais ua su ua hmo rau neb noj no, tab mas xis kuv muaj ntsis nkees es thaum sawv ntxov kuv xav los txog neb twb noj tshais tas lawm, ho thaum tav su thiab thaum tsaus ntuj ces kuv tsis nco qab lawm, kuv tseem tua tua kev ces neb twb noj tas lawm ne. Ua, muaj li ko thiab los? Yog li ko ces los wb mus tsev os. Zoo lawm, ob tsis txhob tham ntev ntev, ob tsis txub tes tawm os, nws yuav mus tso uav, dim dim uav li lawm tsuag tsuag. Yog li ko mas tsuag tsuag los. Ua yog, twb txog tas lawm a. Koj niam, zoo siab kawg li yom, wb twb sib yuav los tau peb hnub no lawm. Zoo kawg mas koj txiv, wb twb sib yuav los tau peb hnub no lawm, koj puas kam nrog kuv thaiv ib daim txiv tod txo rau hauv txiv tod lawv thiaj li pom hais tias kuv twb muaj txiv lawm thiab no na. Es kuv twb tsis nrog luag xaum lawm, kuv twb nrog luag muaj tus hlub lawm no na, koj puas kam li ntawd koj txiv? Ua tau kawg mas, tab mas leej twg tod ntau ntshe tsis zoo pob koj niam. Zoo kawg mas koj txiv, yog hais tias muaj neeg pom tsoov tsoov na, ces wb ntov ntov lawm tiag. Ces wb yuav tau ntxeev lawv muag khoom online puag nram Vees Cas lawm tiag. Ua, yog li ntawd ces thaim kuj thaim los mas, kuv los kuj xav nrov kawg thiab. Poob tej tug Zuag ua li cas, Zuag kom kuv txawj thiab pab pawg, yog kom kuv xav los yog li cas. Ub, koj niam, koj tso tej txoj niag nkauj xu siab luaj ko na. Koj txiv, txog txoj no na thiaj li ntxov, koj tsis saib seb haib txhaj plaws li. Zaum no ces wb kawg ntxov xwb tiag koj txiv. Yog tias wb ntxov na, wb kawg tau mus muag khoom online puag nram Vees Cas tiag. Cas niaj hnub nyob li no xwb ne, tsis muaj dab tsi ua li. Ho nyiaj los ob hnub no kuv muab cov niag nyiaj teb thiab kuv niam lub niag tsev muag tas los kuv tseem muab siv tag li lawm thiab, tsis tau nyiaj coj los yuav yeeb haus li ne. Ub, laj nyob kawg, nyob no xwb ces lam muab xov tooj coj los saib tiv tov seb. Ub, niag no twb yog ntsuag sub mog. Cas ntsuag mus thaim duab nrog leej twg no ne, cas zoo nkauj luaj li. Sim nkag mus saib soj. Ub, sau hais tias niam ntsuag Yaj no los sav. Ub, ntshe yog niag ntsuag no tus poj niam ntawd. Tsov tom ntsuag no cas tau tus poj niam zoo nkauj luaj ne. Ub, zoo li no ces yus mus qhia rau txiv xeev laus ntag los. Txiv xeev laus ib txwm nrhiav nrhiav niam yau na, tus no mas zoo nkauj kawg os. Qhia rau txiv xeev laus tej zaum txiv xeev laus yuav muab paj ntsig rau yus ces kuv tau nyiaj haus yeeb los zaum no na. Tub Tuam, koj tuaj los? Kuv tuaj txiv xeev laus. Zaum ntawm tog koj muaj dab tsi mam li tham os. Txiv xeev laus, kuv hnov hais tias koj xav tau niam yau heev no ne puas yog mas? Koj nrhiav niam yau tas no nrhiav tsis tau niam yau li no es puas yog li ntawd na? Yog kawg los mas me tub, es ua li cas koj ho tuaj noog li ko mas? Txiv xeev laus, kuv pom ib tug hluas nkauj mas zoo nkauj thiab ntxim hlub tshaj plaws li. Koj puas mus saib? Kuv coj koj mus saib seb koj puas nyiam. Yog hais tias koj nyiam no, yuav los ua koj tus niam yau na has. Me tub, es koj hais li ko es yog leej twg tus ntxhais thiab nyob qhov twg na? Cov hauv zej zos no kuv twb nrhiav tag lawm twb tsis muaj tus uas zoo nkauj kiag li ne. Txiv xeev laus, tus uas kuv yuav hais rau koj no nws tsis yog nyob rau hauv zos, thiab tsis tas li ntawd xwb koj tsis tau pom nws dua. Nws yog ib tug neeg uas zoo nkauj thiab ntxim hlub tiag tiag li hos. Tab sis mas nws yog lawv poj niam lawm thiab os. Tub, twb yog lawv poj niam lawm es koj tseem kom kuv mus saib tau li cas na? Tab mas txiv xeev laus, nws yog niag ntsuag uas yog kuv tus xeeb ntxwv ntawd tus poj niam xwb na. Nws yeej tsis muaj kwv tij qhov twg lawm, nws tseem tshuav kuv ib leeg thiaj li yog nws tus txiv ntxawm xwb. Kuv hais li cas ces nws yeej kawg yuav li ntawd. Yog hais tias zoo li koj hais ko no, tag kis npaj wb mus saib seb zoo li cas tiag no. Neb tuaj los txiv ntxawm thiab txiv xeev laus, neb tuaj saib kuv los? Yog kawg mas me tub. Ntev ntev lawm tsis tau tuaj saib koj, kuv thiaj li coj txiv xeev laus wb tuaj saib koj xwb. Koj twb yuav poj niam lawm los me tub? Yog kawg txiv ntxawm, kuv ntawm qhuav yuav tau tsis ntev no xwb os. Me tub ntsuag, koj sim hais koj tus nyab tawm tuaj rau wb saib seb koj tus nyab ho zoo li cas thiab nws ho thooj li leej twg na? Tau kawg mas txiv xeev laus, kuv tus nyab los kuj dab dab tuag thiab xwb os. Yog hais tias neb ho xav pom no los kuv mam li hu kom nws tawm tuaj rau neb pom. Koj niam, koj niam Xaiv Npha. Hab txiv os koj txiv. Tawm tuaj nraum no txiv xeev laus thiab txiv ntxawm nkawd xav pom koj thiab no. Koj txiv, es tos kuv tuag tso nawb. Tus me ntxhais, ua li cas koj ho hais tias tos koj tuag tso no mas? Txiv ntxawm, twb yog es hais tuaj kev xwb os. Ub, zoo nkauj tiag tiag los sav. Yog zoo li no kawg txeeb kom tau los ua kuv tus niam yau xwb xwb mas thiaj li tag. Mus tsev tso, mus nrhiav tswv yim tso mam li tuaj hais kom tau xwb xwb, zoo nkauj tag npaum li no na. Tub Tuam ne, kuv hais rau koj hais tias kuv nyiam koj niam xeeb ntxwv ntawd niag poj niam heev. Yog li ntawd koj puas muaj lub tswv yim yuav pab kom kuv tau nws los ua kuv tus niam yau no? Yog hais tias koj tus ntawm ko xa maj ua kom kuv tau koj tus xeeb ntxwv ntawd tus poj niam los ua kuv tus niam yau lawm na, koj xav yuav dab tsi los kuv yuav muab tag nrho ib puas tsav yam uas kuv muaj no rau koj kiag ntag me tub. Txiv xeev laus, koj txhawj dab tsi na? Kuv npaj tau lub tswv yim zoo kawg lawm os. Koj tej qaib sib ncaws nplawg ntiag ntawm tej ntawd tib co kees kees xwb ne puas yog mas? Koj hais txog kuv cov qaib los? Kuv qhia rau koj paub hais tias hauv lub ntiaj teb no tsis muaj leej twg cov qaib uas yuav yeej kuv cov qaib ntawm no li hos. Ne, yog li ko ces kuv mam li mus hais rau niag ntsuag ntawd kom niag ntsuag ntawd nrhiav qaib tuaj nrog koj sib tw. Thaum no ces niag ntsuag ntawd tsis muaj qaib txawj ncaws, ces niag ntsuag ntawd kawg swb koj, koj ces kawg tau nws tus poj niam los ua koj tus niam yau xwb. Yog los yog tub yog, yog li ko ces tag kis koj cia li mus hais na. Txiv ntxawm, koj tuaj no es muaj dab tsi os? Me tub ne, qhov kuv tuaj ntawm no ces twb yog hais tias txiv xeev laus kom kuv tuaj hais rau koj, es kom koj nrhiav ib tug qaib coj mus tso sib ncaws nrog txiv xeev laus tus no ne, neb sib tw seb leej twg tus yeej. Yog hais tias koj tus yeej no ces txiv xeev laus yuav muab cuaj hub nyiaj cuaj hub kub rau koj. Ho yog hais tias koj tus ho swb no ces koj poj niam yuav tau mus ua txiv xeev laus tus niam yau no nawb. Ob, txiv ntxawm, nim muaj li koj hais ko thiab los? Es kuv tus ntawm no yog ib tug tub ntsuag xwb, ib tug qaib sib tog los kuv twb tsis nrog luag muaj, es kuv yuav ua li cas mus tw yeej txiv xeev laus na? Qhov ko ces kuv los yeej tsis paub thiab na me tub na. Kuv los tsuas yog txiv xeev laus txib kom kuv tuaj hais rau koj li no xwb. Yog hais tias koj tsis mus nrog txiv xeev laus sib tw no ces txiv xeev laus yuav hais txiv xeev laus cov tub mab tub qhe tuaj muab koj lub tsev hlawv thiab tseem txeeb koj poj niam thiab no lauj. Ho yog hais tias koj mus sib tw no ces tej zaum koj yeej, koj poj niam los yuav tsis poob, ho tsis tas li ntawd xwb los koj tseem tau cuaj hub nyiaj cuaj hub kub thiab no lauj. Ces li ntawd na me tub na, es kav tsij npaj na, peb hnub tom ntej xwb no. Kuv tuaj hais rau koj li no xwb na, es kuv rov qab mus tsev lawm os. Ua cas nyuaj kuv siab tag npaum no ne? Yus yuav mus los yus twb tsis muaj ib tug qaib yuav txawj nrog luag sib tog li. Ho tsis mus los hais tias lawv yuav tuaj hlawv yus tsev thiab tseem yuav tuaj txeeb yus poj niam thiab. Nyuaj siab lub no yuav ua cas. Tij laug ntsuag, koj muaj kev nyuaj siab dab tsi no? Koj muaj kev nyuaj siab dab tsi ces tham qhia kuv lawm, kuv twb ua koj kwv nyob ntawm no ne. Muaj dab tsi los kuv mam pab koj mas, txhob nyuaj siab mas. Tsis muaj dab tsi thiab me kwv dab me. Tab sis nag hmo ntawd kuv txiv ntxawm tuaj hais rau kuv hais tias kom kuv nrhiav tug qaib sib ncaws coj mus ncaws nrog txiv xeev laus tus, yog hais tias kuv swb no ces kuv poob kuv tus poj niam uas yog koj niam tij rau txiv xeev laus no na. Ib tug qaib sib ncaws los kuv twb tsis nrog luag muaj. Kuv paub hais tias kuv mus ces kuv yeej kawg swb xwb. Tab sis txiv xeev laus hais tias yog hais tias kuv tsis mus no ces txiv xeev laus yuav txib txiv xeev laus cov tub mab tub qhe tuaj muab kuv lub tsev hlawv thiab tseem txeeb kuv poj niam mus. Kuv thiaj li tsis pom qab ua li cas li os me kwv dab me. Li koj xwb, txhawj dab tsi na tij laug ntsuag. Koj twb tseem tshuav me kwv plis ne. Hu mus kom me kwv plis cia li tuaj pab koj tam sim no xwb los mas. Ub, yog kawg yog me kwv dab me, kuv tsis nco qab txog me kwv plis lawm os. Yog li ntawd ces wb mus nrhiav me kwv plis os. Me kwv plis, neb tuaj los ob tug tij laug? Wb tuaj mas, wb tuaj ntawm no, kuv xav tuaj thov kev pab ntawm koj na me kwv plis. Es ua li cas neb ho tuaj no, neb ho tsis hu tom fev tuaj xwb na? Tag kis no twb hu tsis tau li ne. Ua, tsis nco qab lawm os, kuv lub nyiaj tas lawm na. Kuv lub nyiaj tas lawm, neb thiaj hu tsis tau kuv os. Tsis ua li cas mas, tab mas wb tuaj ntawm no wb xav tau kev pab ntawm koj na me kwv plis. Li cas los tag kis sawv ntxov koj yuav tsum tuaj nram kuv tsev kom ntxov li ntxov tau nawb. Ua li os tus tij laug, tag kis kuv mam li sawv ntxov puag thaum 8 moos tuaj nram koj tsev nrad os. Yog li ntawd ces me kwv plis, wb tuaj hais koj li no xwb es wb rov qab mus tsev lawm na. Me kwv plis, koj twb tuaj lawm los? Kuv twb tuaj lawm. Me kwv plis, qhov kuv kom koj tuaj ntawm no vim yog hais tias kuv xav kom koj txia ua ib tug qaib sib ncaws mus ncaws nrog txiv xeev laus tus. Li cas los koj yog plis lawm ces koj yeej kawg yeej qaib xwb, yog li ntawd koj yuav tsum tau pab kuv nawb me kwv plis. Ua los li ko ces teeb meem me me xwb os. Laus Ntsuag, kuv mam li pab koj mas, koj twb pab kuv ib zaug dhau los lawm. Tub Ntsuag, koj tuaj lawm los? Zoo kawg nej qhov koj tseem tuaj, thiab koj tseem nqa tau qaib tuaj tiag thiab. Yog li ntawd peb yuav tso sib ncaws mas yuav tsum muaj tus ua pov thawj, yog li ntawd peb mus hais ob peb tug neeg ua pov thawj tso, peb yuav mus ncaws nram tiaj nrad nawb. Li ntawd mas txiv xeev laus. Tub Ntsuag lauj, zaum no koj ces kawg poob koj tus poj niam rau kuv xwb xwb li los. Koj sim saib koj tus qaib ntawm ko seb, ib niag qaib kab tw ntsuav xwb na. Koj sim muab piv rau kuv tus ntawm no, ib tug los qaib haib li haib no na, tsis tham tso ncaws li os, tso ncaws los koj yeej kawg txaj muag xwb os tub Ntsuag. Txiv xeev laus, xav tau qhov tseeb ces yuav tsum tau tso qaib kiag rau. Koj hais tias tso no los kuj tso xwb tiag, tab sis mas ib ntsis koj yuav poob ntsej muag los. Txiv xeev laus tus, txiv xeev laus tus yeej, txiv xeev laus tus yeej, tus yau, tus yau, tus yau, tus yau, tus kiag los, tus yau, tus yau, tus yau, tus yau, tus yau, tus yau, tus xeev laus tus, tus yau, tus yau, tus yau, tus yau. Ye, kuv tus yeej lauj, ye, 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 kuv tus yeej lauj, ye, ye. Zaum no qaib koj yog tus yeej lawm tiag. Tab sis kuv txiv xeev laus, kuv hais li no rau koj, kuv tseem tshuav ib tug txiv heev nyuj nyob tom tsev, koj yuav tsum tau coj ib tug heev nyuj los nrau yeej kuv tus tom tsev, kuv mam li muab cuaj hub nyiaj cuaj hub kub thiab kuv daim liaj rau koj kiag. Ho yog hais tias koj tus swb no ces kuv yuav yuav koj tus poj niam los ua kuv tus niam yau. Ho yog hais tias koj dhau peb hnub tom ntej no koj tsis nrhiav kom tau ib tug nyuj tuaj nrau kuv tus ntawd, yog hais tias dhau peb hnub tom ntej no koj tsis coj ib tug nyuj tuaj nrau kuv tus ntawd, ces kuv cia li tuaj coj koj tus poj niam los ua kuv tus niam yau lawm xwb nawb. Hais li no rau koj xwb, kuv mus lawm. Txiv xeev laus, koj twb hais tias qaib xwb no ne, cas tsam no koj ho hais nyuj lawm thiab? Maiv Khev, kuv yog tus loj lawm, kuv xav hais li cas los yeej tau, koj puas paub li ntawd? Me kwv dab, nyuaj siab kawg li thiab tiag. Rau tom txiv xeev laus ntawd twb hais tias qaib xwb no los ncaws qaib tag lawm los nws tseem hais nyuj tuaj thiab, nyuj los haj yam nrhiav nyuj thiab, yus twb tsis paub, yus twb tsis muaj nyuj li, xyov yuav ua cas li los. Txawj dab tsi na, tij laug Ntsuag, twb tseem tshuav koj tus npawg tsov ne, kuv mus hais koj tus npawg tsov xwb las. Yog kawg yog me kwv, yog li ko ces ntshe kuv yuav tau mus hais npawg tsov seb npawg tsov puas pab kuv xwb los. Neb tuaj los ob tug npawg? Yog kawg npawg tsov, wb tuaj zaum no xav tuaj thov kev pab ntawm koj lawm na. Tau kawg ob tug npawg, es neb xav tau kev pab dab tsi ntawm kuv na ob tug npawg? Npawg tsov, kuv tuaj zaum no kuv xav kom koj mus pab kuv, yog hais tias koj tsis mus pab kuv zaum no thiab ces kuv poj niam kawg poob rau txiv xeev laus tes lawm os. Twb yog hais tias txiv xeev laus kom kuv nrhiav ib tug txiv nyuj mus nrau nrog txiv xeev laus tus txiv nyuj. Yog hais tias kuv swb ces kuv poj niam yuav yog txiv xeev laus tus niam yau, ho yog hais tias kuv yeej no ces kuv tau txiv xeev laus daim liaj thiab kuv tau cuaj hub nyiaj cuaj hub kub no na. Yog li ko xwb mas tsis txhawj na tus npawg, kuv mam li pab koj, koj twb pab kuv ib zaug los lawm, yog li ntawd kuv mam li pab koj. Npawg tsov, yog li ntawd ces Tag kis xwb na, koj tuaj pem xeev laus lawv zos, wb mam li sib ntsib pem xeev laus lawv zos na. Ua li ntawd. Tub ntsuam, kuv xav hais tias wb tsis tham tso nraus los yeej paub hais tias leej twg tus yeej leej twg tus swb lawm cas. Tsis txhob lam thuam xeev laus, tsis tau ho, yuav tsum tso nraus mas thiaj li paub hais tias leej twg yeej leej twg yog tus swb ho. Tub ntsuam, koj tus zoo nkaus li niag maum xwb a, tseem muaj mis li koj thiab ces koj tus kawg swb xwb lauj. Sim tso rau thiaj paub mas txiv xeev laus. Yog li ko ces npaj siab na. Muaj mis tub na, ua siab tub ntsuam, me nyuam, tsis kav txwm li ntawd xwb, koj tsis txhob ntshai kiag na, tib nkaug kom nws tuag kiag xwb ntag. Tsis txhob mus ntshai li. Tso los tub ntsuam. Ub, tsis zoo nkaus li mas, nrau kiag lawm lauj, nrau kiag lawm xwb ntag. Tus me me cas muaj zog tiag li, nrau kiag lawm. Khiav, ua cas rau txiv xeev laus lawm. Txiv xeev laus, txoj kev siab phem uas mas nyuj tsuj. Kuv hais no rau nej sawv daws na, zaum no kuv tus nyuj yeej lawm, ces kuv yuav yuav txiv xeev laus cuaj hub nyiaj cuaj hub kub, thiab kuv yuav yuav txiv xeev laus daim liaj na. Zaum no nej sawv daws tuaj ua pov thawj lawm, nej yuav tsum txiav txim kom ncaj nruab nrab rau kuv na. Yeej lawm ces ntawm peb ces nej twb txaus siab lawm ces nej yeej lawm ces yuav kiag xwb, tus yeej ces koj au kiag xwb mas. Thaum no tub ntsuag thiaj li tau txiv xeev laus cov nyiaj cov kub thiab thiaj li tau txiv xeev laus daim liaj coj los ua tub ntsuag lub neej. Tij laug Ntsuag, kuv los ntawm no, kuv yuav los hais rau koj, los hais rau niam tij neb hais tias kuv ntshe yuav tsis nrog neb nyob ntxiv lawm, vim hais tias kuv los nrog neb nyob no, koj twb muaj niam tij los nrog koj nyob lawm thiab tsis tas li ntawd los koj twb muaj nyiaj muaj vaj muaj tsev nrog luag nyob lawm ces ntshe kuv yuav tau mus lawm na. Me kwv dab me, tsis txhob mus los mas. Txawm hais tias kuv muaj neej muaj nyiaj muaj txiaj xws li luag tej lawm los twb vim yog muaj koj es kuv lub neej thiaj li zoo li no. Txawm zoo thiab phem los wb twb nyob ua ke los tas li no ces koj tsis txhob mus los mas, koj lam nrog wb nyob. Nrog neb nyob los yeej zoo kawg, tab sis kuv ho tsis yog ib tug tib neeg zoo li neb. Yog li ntawd ces txog sij txog hawm lawm ces kuv yuav tsum tau mus lawm nawb tij laug. Kuv los hais koj li no xwb es kuv mus lawm os.